الماريكان وذ شوبان. Donc تيكيني ود كان تلفوس ايوا كان يديروا بدل تيكوال le pouvoir يزمر هذه يغتسوسمي. Est-ce que كونوي il y a des démarches à l'extérieur pour appuyer justement une démarche de changement؟ كنا دلوقتي ذاك هضره سعيد سعدي est aux États-Unis, il est au Canada. Il a fait les États-Unis, يروح لكندا. On a des contacts avec énormément de pays et c'est des pays qui بغان الخير ثمورت الجزائر et qui ne souhaitent pas que l'Algérie soit un pays en éternel déstabilisé. Et تيمورا يحواجنا ذوالين كني غد قارن y a pas de visibilité en Algérie زرانا لا. Mais l'essentiel كمال كنيسي هو خدم تيمورا برانيين ما الا ما تشي صغرنا ما قدرنا صغرنا قدود الجزائر ياك صغرنا غادي وبدل مار نرجع تيمورا برانيين باش نخدم ال premier novembre 54 تيلي مازال فرنسا راه وسن تنداي نرجع لها. 1 نوفمبر 54 ذا والي وكنا دوغال غد مسلاي غف باباك كاد فلاس يعفو يرحم عميروش فوت كتاب يقول سعيد سعدي غف عميروش في la version 300 فوت سنة كدا انا تيك version ستعرف لو نستقسي la version ستمازيغ انا تيك مثلا غتيلي نغ. Pour l'instant مازال mais إلاق شباه ربي لاقا تيلي. Et comme en plus Saïd Saadi c'est un spécialiste de Tamazight, je suppose que le premier roman Tamazight تسكت. Le premier roman Tamazight نسيت يورين غاس ما الا ني غاك باللي غاس ما يورات تمازيغت c'est juste un truc symbolique, je crois pas باللي هذه ينز كني كنزا الصعرف كني كنزا الصروميت mais لان كان الشيخ تمازيغت ils sont en train de reproduire تمازيغت des paragraphes باش نخدم يسن دي لاكول. Mais est-ce que ديفوض لي ثلاث تمازيغ؟ Pour l'instant مازال. ذا صنفار c'est un projet. Il faut poser la question سعيد سعدي سمع ديال هذاك. D'accord. Alors يوزل وواد على فيك après le livre il y aura un film في عميروش ذا الصح نا ذا كان. اخويا الخبارات لحون غربه. ذا كذا خدم منا. Ah oui, il y a un film qui se prépare sur Amirouche. Un film qui se prépare sur Amirouche. Ça veut dire la loi, la catastrophe de Khalida Kiz. Est-ce que tu sais qu'il y a une loi ما تتسيك كان يتعدى غورنا il est interdit de faire un film sur l'histoire de l'Algérie sans que tu aies l'accord du gouvernement. Sans que tu aies l'accord du gouvernement. Alors que زمرا غادي غاك دينين الفيلم كي on va pas le subventionner. Ministère de la Culture كاين الفيلم كي je peux comprendre. Mais باش نفيلمي الى قاغ l'accord du gouvernement. En plus de ça, on va aller vers l'ouverture, vers la démocratie. Eh ben, ce film-là se fera certainement, mais il ne se fera pas en Algérie. Parce que le gouvernement ne veut pas. Non, c'est le gouvernement. Le gouvernement. نسنيتنا كمان. والله العظيم ils sont capables. Le livre سعيد سعدي le livre. وردي في غير الميسنار باش نخدم. Pour qu'il te donne la petite autorisation pour faire un livre qui donne à n'importe qui. Il a fallu que moi je me déplace personnellement. باش بوغ d'autorisation de livre. وفي خلال هذا نتخدم un film ديالنا ils sont capables اقول من قبل هذيك في الفيلم وانك الى عميروش اكثر. C'est un film, non, c'est un film documentaire, c'est-à-dire. Non, c'est un film qui se ferait. Enfin, moi, j'ai pas les détails, mais c'est un film. C'est-à-dire كلشي وجد السيناريو أو تيخدم d'abord. Non, ثورة جوك ثور سعيد سعدي هذاك نسى اكديني. سعيد سعدي لا écrit le livre تهضر في الفيلم. Non, tu penses bien qu'il a son point de vue. C'est le livre qui va être adapté. Ah, d'accord. Donc on va l'adapter. Les gens sont en train d'écrire un scénario. Il y a même le réalisateur est connu. C'est un Algérien. حمل les scoops نوردي. Les scoops خرامي دو سعيد سعدي ديني. Le réalisateur est déjà choisi. باش هاد نوغال غاد الحكومه كنا دغا ما الا جان خالد مسعودي له موا من قبل تكفر الفيلم ils sont capables هناك نقلافن ال rôle نعمروش اكثر اثاوي. بعد ديفا عميروش الحركه ويزنز. Alors ما فهم هذاك المسلين اسير غف عميروش هذه تواخدم ماشي ديال الجزائر يتواخدم. ماشي الجزائر parce que واش ماشي الجزائر parce que y a pas les conditions normales de faire un film في ثمورة الجزائر ولاش؟ ما ماشي ديال الجزائر تواخدم les acteurs وين؟ Les acteurs, c'est des Algériens. Les acteurs الجزائر les Algériens, les acteurs روميين هذا رومي. كنت نقم c'est رومي. يمكن لا هي pas problème نلعب. Alors الفيلم كي خاطر وتلات ولكن وانا الحاجات اللي فرحان سواطا سي مادي اليوم وسيرو غف ركز مقارنه مع عميروش c'est un projet avancé. C'est un projet avancé. C'est un projet avancé. Est-ce que زعما غادي ن préparer من غير الزمان؟ ما زمرا ترى ثكث زعما غادي يدير من تفاق mais من اخر من film et cetera, ça prendra combien de temps? Mais je suppose c'est pas pour demain, c'est pas pour اسكواسا, c'est pas pour اسكواسا parce que c'est un film parce que زرغاره, voilà exactement le mot زرغاره من يبلو زرغاره. Peut-être c'est dans 2 ans, peut-être c'est dans 3 ans. Mais un film, ça demande beaucoup d'argent. Ça دوم تدرمتي وكلت تخدم سيرو ياك. سي حسين مسعود، هاد نبومبي سي حسين مسعود السنه كي كان. إن كنت سنة حسين مسعود. عميروش يموت ذي الصحراء نبومبي سي الصحراء. لا sérieusement. ماشي لا غبليك اودي، ماشي لا. Je pas ces détails كمل يا جماعه. C'est pas mon problème, ces détails. Moi, ce qui m'intéresse, c'est de faire un film qui puisse retracer convenablement l'histoire d'Amirouche, etc. وكلش. Ça, tu peux faire confiance à Saïd comme tu peux faire confiance aux gens qui l'ont choisi. بعدين نسفرحن غف وسيرو يتواخدمن غف عميروش ونسلم على تيكم ترجو سواطاسي وكل دفاع وذريس غف عميروش ثلاثة تمازيغ. ادو غلا 2 minutes يسمحوا. Est-ce que tu as vu دي ثمورة الجزائر c'est 62 على الساعة ديما القيامة تغليد في لا خصم يدفقوا كتاف في عميروش. Tu as vu la polémique. تجهد سواطاس. ما نرد في مسالي الحاج ما شك لا يفادورن في مسالي الحاج يخدم ça n'a pas fait نرد في عميروش يا ربي. ذاين ثلاثة. Ça veut dire qu'Amirouche dérange بخاص يموت. Dérange غاس يموت. Je vais te rajouter autre chose. Moi qui pensais connaître tout sur Amirouche, surtout depuis les 10 dernières années, où vraiment j'ai cherché. Eh ben, je découvre que je ne connais pas trop sur Amirouche, mais tu vas remarquer que dans une semaine, de la polémique sur Amirouche va ressurgir. Parce que de nouveaux éléments nous sont apparus juste la veille de nouveaux éléments importants. Non, parce que les gens concernés ماشي نك الطبيب les gens concernés يلق ديلين il faut qu'ils soient d'accord, mais أمنية je pense avoir leur accord أمنية كميكش مغرداكي la polémique sur Amirouche va ressurgir et d'une manière grave, grave, grave. ومن بعد نولي زرات كيفاش تروح الخير باش الحاجه تاعي. نولي اتزرم بالليل juste la haine qu'avait Boumediene sur Amirouche سنقت تصور la haine 63, c'est-à-dire مازال les soldats français في غنا ليس مور الجزائر la haine de Boumediene sur Amirouche, sur la Kabylie en particulier. Nous avons découvert l'horreur sur Amirouche. Et ça, vous allez le savoir, ماكش معك est-ce que نفس الاسكا. ثلميرت تمقرنت نور الدين حمودة، ثلميرت تمقرنت مثل قبل في كنا، ثلميرت تمقرنت كل ما دار صدر هكا فرنسا ترزو دغورنا، ثلميرت تمقرنت من دار في استقسينا. كاين ربي. ثلميرت تمقرنت المري الذي ذيك دارتي كي كنت ما دار زمان هكا فرنسا تيبورا ديتك دارتي السلام اديتي تمريرين تسرتي تبع ذا إرجاز نسرتي بوي كراسن هذا على سقرش تمثال إمين أجدودنا بعد كل متلك كل تفوذ ما تواليم أمن نغن التيكتا إوا كانت فلان تفات ثلميرت تمقرنت المس. اسكو ساد مدروح عرض كي كان ناك مبروك ميكي يولد ميك مدو غالا الا شدي له النغورك مازال. تلميذ نور تلميذ نوني كل متلك كل وجاك ودينا هنا الخير ارتكت النظام.